Qırımtatar tilinde sevimli sözüñiz? Ana. Ana tilimizni nasıl ögrenmek mümkün? Aslında çoq variantlar bar. İçtimaiy ağlar, em de media platformalarımız bar, Dingilday, Crimean Tatars Club kibi. Onıñ içün rica etem, abune oluñız, yazılıñız. Bu, menim fikirimce, qıyın bir iş degil. Qırımtatarcağa keçmek içün neden başlamaq kerek? Özüñden başlamaq kereksiñ. Tekaran tüşünip, çünki bu seniñ tiliñ, onı ögrenmemek ayıptır. Qırımtatarca sögünesiñizmi? Kimerde sögünemiz, ebet. İşte. Ana tilimizde eñ sıq rastkelgen hatalar. Aslında çoq hatalar bar, olardan eñ populâr, menim fikirimce, mana, maña, bu yırlarda, türkülerde rast ketirmek mümkün bu sözlerni. Hatalarnı qorqmaq kerekmi? Yoq, çünki hatalar bizge yardımcı ola, hatalarda ögrenemiz degendayin. Yalıboy, çöl ya da Orta Yolaq şivesi? Özüm tamırlarım Bağçasaraydan, onıñ içün, ebet, Orta Yolaq. Qırımtatarca laf et, çünki? Çünki bu bizim tilimiz.